Mayap at magrasyang abak pu kekatamu ngan. Atsu tana pu ing 30 Domingo ning karaniwan a panaun. At kambe da pu ring kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, iyabe tala pu ding makatuki. Para king kapasalamatan da ri Ditz and Lita David, Mayor Ding and Mrs. Daisy Gonzalez, Elizabeth Pineda David and family, Chris and Rona Gomez, Jose Pepe Hison, Mr. Joselito and Mrs. Joyce Manalo. Para king malalagwang kapaldanan da ri Lisa Manalo Manalang, Mary Lee Manalang, Bea Isabel Malyari, Reynaldo Ventura, Wela Bondok Celeste. Para king special intention da ri former Mayor Teddy Tumang, Engineer Jesus Punsalan, Gemma Lumba, Ning Torres, Ariel Josefina and Joshua Joriel Macabali, Madeline Pilaw, Mark D. Klener Bayani, Rosel Medina, Midel Malonzo, Andres Navarro, Karen Gel Navarro. Para king kaladua da ri Monsignor Tans, Luisa, Virginia, Natividad, Juanita, Juan Levi, Jeneline, Alicia, Ray Christian, Paraiso, Presentacion, Carlos, Clarita, Seferina, Christopher, Ernesto, king kayang death anniversary, Arnold, Lamberto, Julieta, Eduardo, Lorna, at ding sablang kaladua king purgatorio. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Mayap a yabak pu kekatamu ngan. Kaniting kapagmasusyan tamu, aminan tala at sisyan ring kekatang kasalanan, ba tamung maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a misa. Ikang mituburan ban pakayapan mu la ring palpikasalang sisisi, Ginu, pakalulu. Ikang dinatang ba mu lang ausan sumisi ring makasalanan, Kristo, pakalulu. Ikang mamilatan wanan ning Ibpa, ba na kaming patawaran, Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios, sala ra ding bulag, tula ra ring maliligalig, king bugtung mung Anak pigkalam me kekami ing paring makatuliran ampon mapamakalulu, karing sasyo king pangaalipan at karing ngungulangul, pakiramdaman mu ing aklis ding panalangin mi, ban ding sablang tau akilala ra ka, ing lambis ning lugud mu antimong Ibpa, at lumakad la king dalan papunta keka. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampo magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru nang Sirach. Ing Ginu metung yang ukum a alang pamangabiran kenu pa man. E ya mangabiran king ikasira ning pakakalulu. Makiramdam ya king daing ning mayalipit. Kapilan man, e na tatanggian ing panigapu ning ulila. Ni ing mebalu nung daraing ya iti king keyang arapan. Ing taung susuyu king Dios king kabilugan nang pusu, matanggap ya ing keyang kayadwanan agad miras king banua. Ing panalangin ning mapakumbaba managlus karing biga, e patugut anggang e miras king Dios, iti e tuknang anggang e ne pakibatan ning kakatas-katasan. Anggang e ne dirinan hustisya ing banal at sasaldak ing matulid a kayatulan. At ing Ginu e ya paibalam. Ing amanu ning Ginu. Pakiramdaman ne ning Ginu ing taung maliligalig. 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 Pasalamatan ke ing Ginu kapilan man, labi ku e la tuknang pupuri keya. Ing Ginu yang pagmaragul ku, makiramdam kayu at tumula, ikong mayalipusta. Dapot malulam ya ing lupa na karing taung darapat pamikasala, at keya lang lipulan ban makalingwan la. Neng mamaus la ring taung matulid, pakiramdaman no ning Ginu, at kakabus king sabla rang problema. Malapit ya ing Ginu karetang meinalub, at keya lang sasagipan detang milalako kapanayan. Iligtas na la ring Ginu ring talasuyu na, alang dugpang parusa karetang magsantung keya. Mamasang ibat king sulat karing Hebreo. Ing balang matas a saserdote, mapipili ya ibat karing kalupa nang tau, at mitutulduan yang sumuyu king Dios para karela. Midadaun yang ain at sakripisyu para karing kasalanan, anti na ning ya mismu atin yang miyayaliwang kaynan. Malyari yang makirame karing alang balu at karing milisya king dalan. Pauli na ning ya mismu maynaya, kailangan ya namang midaun sakripisyu, e mu para karing kasalanan da ring tau, nune para mu naman karing sarili nang kasalanan. Ing dangalan a maging matas a saserdote, e na malyaring kuanan ning ninuman king sarili na mung kaburian. Ing Dios ya king mayayaus keya, antimo ing pangayaus nang Aaron. Makanyan mu naman i Kristo, e na binye king sarili na ing dangalan maging matas a saserdote, nune tinggap na iti king Dios a sinabi keya, "Ika ing kanakung Anak, king aldo iti meging Ibpa mu ku." Sasabianan na naman king aliwang dake ning kasulatan, "Maging saserdote ka kapilan man, agpang king pangasaserdote nang Melkisedek." Ing amanu ning Ginu. Ing Dios atyu kang Kristo, at tinuri ning kakaluguran na ning tau, at kelingwanan na ing keyang kasalanan, at pigkatiwala na kekami ing ikalat mi ya ing mayap a balita. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Selita ne namang Jesus iting talimhaga karing taung tutungge mayap king sarili ra at maglibak naman karing aliwa. Ating aduang lalaking menik king templu ban manalangin. Ing metung Pariseo ya, at ing metung naman talapanyingil yang buwis. Tinalakad ya ing Pariseo at nganang menalangin king sarili na, "O Dios, pasalamatan ku keka ing e ra ku kalupa ring aliwang taung mapanako, mapamirait, makipangalugud, o kalupa ning talapanyingil buwis a ini. Makatadua pa ruminggu mag-ayunu ku. Ibabie ku keka ing kapulung dake ning sablang panakitan ku." Dapot ing talapanyingil buwis, makatalakad yang marayu. E ya man bisang matna banua. Nune durugdugan ing salu na at sasabian na, "O Dios, malunus ka kanaku, metung a taung makasalanan." Sasabian ku kekayu, nganang Jesus, ing taung iti, ya ing minuling mekilalang banal arapan ning Dios, at aliwa itang metung. Uling ing ninumang mitatas king sarili na, mibaba ya. At ing ninumang magpakumbaba, mitas ya. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Mayap a yabak pung pasibayu kekatamu ngan. Misan a aldo atin pung lalaking minta kilub ning pisamban ban manalangin. Siniklod ya pu arapan ning Ginu a makapaku king krus, nganang sasabi, "Ginu, pasalamatan ku uling metung kung disiplinadung Kristianu, e kalupa da ring aliwa, mapanyismis la mu, e no pin pala simba, tataya la pang weting." Ngana pang mengamanu, "Ginu, pasalamat ku uling banal kung Katoliko. Balu ko ngan ring tuturu ning Santa Iglesia, tutukyan ko ngan. E kalupa da ring aliwa, mapanako la king flood control. E kalupa da ring aliwa, korap la." Atin ya pung dimdam a amanu, ngana pung sasabi, "Mapalad ka, anak, mapalad ka." "Ginu, tutu naman mapalad ku. Uling e da ku kalupa ring aliwa, masyasya la buntuk, yaku ali ku." Mekibat yang pasibayu, "Mapalad kang tutu, anak, mapalad ka." "Bakit, Ginu? O bakit mapalad ku?" Ngana pung mekibat, "Mapalad ka, uling makapaku la ring gamat ku nung ali timpaling da na ka." Kalupa ne mu pu ning istorya king ebanghelyu tamu ngeni. Ating metung a Pariseo, mangadi ya arapan ning Ginu, ngana, "Ginu, pasalamatan ku, uling metung kung disiplinado a lelangan mu. Mamie kung buwis keka, ipanaral ku, e ku manako, e ku mapamurait, e ku makipangalugud, at e na ku kalupa ning talapanyingil buwis a ini, this tax collector." Pero ing metung pu nganang mangadi ning tax collector, ning talapanyingil buwis, ngana, "Ginu, malunus ka kanaku, uling metung kung makasalanan a tau." At ngana pung Jesus king ebanghelyu tamu king bandang tatauli, ing mekilalang banal arapan ning Ginu, aliwa ing Pariseo, nune ing metung a makasalanan a tau, ing talapanyingil buwis. Bakit pu kaya? Simple mu pu, uling ing Pariseo, ing metung, tatas ne ing keyang sarili. Ing metung naman, tatas na ing Apung Ginu. Magpakumbaba ya. At king panlalawe na pu ning Apung Ginu, mas akakit no ring makaduku buntuk kesa king makatas buntuk. Minsan pu pakanyan ing problema tamu, patse mangadi tamu arapan ning Ginu. "Ginu, ot babie mu kaku ing problema ngeni, magserbisyu na ku man keka, maganaka na ku man a tau, Katoliko kung tutu, sisimba na ku mang sisimba, sasaup ku karing pakakalulu, magmisyun ku, o bakit didinan mu kung mabayat a kapagsubukan?" Mali la pu neng minsan ring pangadi tamu. Uling ing problema, ing tatas tamu, ing sarili tamu, at aliwa naman ing Apung Ginu. Wa tutu, masipag ka, mapangadi ka, pero tandanan tamu ing panalangin e ya karanasan ban ipakit tamu nung makananu tamu kaganaka arapan ning Ginu. Ing panalangin, karanasan ya ban kanita ipakit ning Apung Ginu nung makananu ya kaganaka kekatamu. O iti ing gagawan ning pangadi, ing panalangin. E tamu magmayabang arapan ning Ginu, maganaka ku, mapangadi ku, nune ing Apung Ginu papakit yang masabal kekatamu, ban ipalto na nung makananu ya kaganaka para kekatamu. Pakanyan mu naman pu king banal a misa. The Holy Eucharist, the Holy Mass, the focus is not on the priest. The focus is not on the people. We come here worshiping God. Babie kapurian king Apung Ginu. Neng maralas pu, makalungkut, reng pari, reng talasimba, maging kapeterya la reng pari, anti la mung putahe a makayapag kekayu reng pari. I, magmisa ya pa kanyan i Among, kapogi na, buri ke ita. Ay, Among, biasa ya mag-homily, buri ke ita, kaya ku simba. Itang metung e na ku sisimba, uling e ke buri. Ay, pane ya malilate i Among, e na ku sisimba kaya. Why do we come here to Mass? To worship the priest or to worship God? O, ita ing maragul a kutang ning minsan. Miyaliwa la man pu personalidad reng pari, miyaliwa la man gelingan, miyaliwang saltik. But one thing is for sure, metung a mensahe ing darala da ring pari, apin ing lugud ning Dios a alang kapara. Nanu man ing pamiyaliwa-liwa da. Reng e gana-ganang pari, madre, reng e gana-ganang obispo, kardinal, at ing Santo Papa. Diretsu na ke pu babanua, ing panlalawe da pu ring aliwa, potang migpari ka, diretsu na ka banua. Ali. In fact, all of us here, we cannot claim heaven. We cannot claim na mipunta tamu king banua. Agyang ring santo, ala lang sinabing, uling dinapat kung mayap, mipunta ku agad king banua. Even Saint Paul, in our second reading today, ngana, ayari ku na at menatili ku king kasalpantayanan. E na sinabing deserve ku ing langit because I did it with flying colors. Ali, nune ing sinabi na king kaduang pamamasa, ing Dios yang balang maggantimpala kanaku. Ing Dios yang balang mamie gantimpala kanaku. Because the key to heaven is humility. Being humble. It is not being proud kareng gewa tamu keti king yatu, nune king pamaging mababa lub tamu, sumangid ding palpikasala tamu. King kamatutuanan naman pu, ing Dios ing panintunan nang tau, aliwa naman pu retang perpektu. Ing panintunan na ning Apung Ginu, retang biasang mamin at biasang magsalitang, Lord, sumangid ing kakulangan ku, kailangan da ka. O reta ring pantunan na ning Apung Ginu, aliwa retang taung mayabang, e da na ka kailangan, Ginu, uling agyu ku na ngan ini, ining problema ngeni agyu ku na ngan. Uling, potang ring pusu tamu, sapak na la king kayabangan at sarili tamu. Potang ring pusu tamu, ala nong espasyu para king Apung Ginu. Ing kutang, milulub ya pa kaya ing grasya na ning Apung Ginu king bie tamu? Anya, neng minsan malilyari pu ing matsura king bie tamu, ing sakit, ing problema, ing heartbreak, e na pu buring sabian paparusan na katamu ning Apung Ginu. Maybe, ing buri nang sabian, lalako ne mu ing sarili tamung kayabangan na agyu tamu ngan. Ban kanita milub ya mu ing grasya na ning Apung Ginu king pusu tamu. O ita minsan ing gagawan na ning Apung Ginu, dirinan na katamung kapagsubukan, ban kanita manalig tamung tune kaya. Na sapak na sapak no ring pusu tamu king sarili tamung kayabangan, ala nang kapakumbaban. Ing gawan na ning Apung Ginu, dinan na katamung problema. Ban kanita, we are able to realize na e tamu agyu ing e gana-gana. Mibabayu tamu pusu. Ing susi king langit, aliwa ing kabiasnan, aliwa ing kualta, aliwa ing ganaka. Ing susi papunta king langit, kapakumbaban. Anya e tamu magmayabang na pane tamung sisimba, pane tamung magrosaryo. Nune magmayabang tamu, apin ing maralas tamung manyawad pakalulu, sumangid da ring kakulangan tamu. E tamu magmayabang uling malinis tamu pusu. Magmayabang tamu uling aldo-aldo, lilinisan na katamu pusu ning Apung Ginu, sumangid ning karanatan tamu. Nya tandanan tamu pu king kayarian ning Apung Ginu, reng duruku buntuk, ilang tatas na ning Apung Ginu. Reng magmatas a lub, ilang bababa na ning Apung Ginu. Nung makaduku ka ngeni, pauli da ring problema, kapagsubukan, ning dine, ning kasakitan, e tamu migaganaka. Uling pota, sasadyanan na katamu ning Apung Ginu, ban mitas tamung pasibayu. Amen. Talakad tamu pu, ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku, lubus mayupaya, dinalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Uling ing Dios kaluguran nong alang pamangabiran ding sablang tau, idala tala arapan na ning pamangailangan ning Santa Iglesia at ding sablang tau, nga tamung manalangin, pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Ginu, ala kang papakit a paunang kayatulan karing kalulu. Pakiramdaman mu ing panalangin ding magdusa para karing ala king kailangan da, manalangin ke keka, O Ginu. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing aklis ding ulila at ing panigapu ring mebalu, para karing anggang milikas a pamilya at alang tuknangan, manalangin ke keka, O Ginu. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Ginu, malapit ka karing sawi pusu, at liligtas mu ring ala nang kapanayan, para karing magsalba't manangis, manalangin ke keka, O Ginu. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Ginu, iligtas mu kami king sablang kaligaligan, para karing anggang mipasakitan, at para karing anggang pasakit karela, manalangin ke keka, O Ginu. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Ginu, tatalakad ka kagulutan mi, at pagkalubanan mu keng upayang mipasyag king mayap a balita ning kekang lugud, para king Santa Iglesia, ding sablang komunidad Kristiana, at para karing anggang mabibie at milalaganap king ebanghelyo, manalangin ke keka, O Ginu. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. King kekaming kakaluluan, manigapu ke keka, O Ginu, iligtas mu kami king sabla ming kaligaligan, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. King saplala tamu at mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, lingusan mu la sana reting ain a yayampang mi king kamalan mu, pagkalam mu sana kekami king ing iting gagawan mi bilang kasuyuan keka, lalu na kaming saupan mituntun king dalan a painturu king ligaya mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Itas yu la ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, o Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka, king pamailasa ampon pangasubli nang mebie, timawa na kami ibat king pamanalipan ning kasalanan ampon kamatayan, at pigkaluban na kaming dangalan maging lahing pinili, suging pari, banal a kapulungan, balen a iniwi. Numan karin, ibulalag mi la ring makapagmulalang dapat mu, uling ibat king karalumduman inaus mu kami papunta king makapagmulalang sala mu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang ngaming ngang kakanta. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi, tugtug me ing Espiritu mu. Antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang bengi mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne ing kalis karing kayang disipulu at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Ikami ngan sana misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Leon ing Papa mi, i Florentino ing kekaming Arsobispo, ding sablang obispo, pari, diakono, madre, relihiyoso, at ring sablang tinipun mu kaniting kayabakan. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan, king pangasubling mebie, king pakalulu mu. Idala mu la ding sablang meyaun a bie ketang masalang arapan mu, pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, kambe nang Santa Monica at ding sablang banal a mibibie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Anting metung a pamilya ning Apung Ginu, manalangin tamu pu kareng amanung tiru na kekatamu ning Ginu tang Jesucristo. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mu ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layun meng pamayapan ampon pisan metung a agpang king kaburian mu, ika mabibie ampon magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi sana kapilan man kekayu. At Ipakit ta pu ngeni mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekatamu ngan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapalad tamung mayaus king apunan ning Kordero. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, maging ganap kami sana ring daralan na kekami ning banal a sakramento mu, iting tatanggapan mi ngeni lalam ning aske ning tinape, mipatutuanan ya sana king pamibie-bie ning mitmung katapatan keka, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing misa midaun ne, ume kayu king kapayapan. Mayap a yabak pu kekatamu ngan.